Dhansiri constituency arlo Diphu pen kehelo kilometer 11 Hapjan Upper Dilaji kedam atovar Thong Timung arong rong atovar kehingnopik ajok rong asar pen jalin ponsi rong isi amekar arat don 101 arat atum thurpaksi amethang arong kachesalok. Bangso arong kachokim ningkan 100 sosi chetlo. Lapen kadokave 101 adon mekar atum pathir bomlo. Bonta nonpu anta mesen kacheleng atovar sorkar pen akerap avelang. Bangso ajok rong amekar atum pen chirung chereksi pini arnisi apharman JCB sitame tovar pasur pon nangkoklo. Lapen tovar ajo kangram habit an sitame kepangthai asai dengponlo. Pinpur dam me Diphu Rongplimplam Krongponpet State Highway atovar along kachetokdun Thong Timung arong atovar ajak kilometer 3 vet. Bonta arleng kethe atum nangkelang kepangkre pon ajok nonputa mesen atovar avelang. Congress akai ahut arlong nangthok roiroi dolo. Aningkan dopiklo ajok nonke hingnu thu-etlo. Osomar atum school kedun hithi kedam han theng kechojordun keso ahut hospital kachepon kedam kasiksak gari motor vang un-e pon amatsi un-e. Lahai ajok penang an kesung kedamtang apor chechak nanglo. Inglong alongle arve janglote inghan ke-er ajok barla apor ahut rong atovar kilometer 3 vet tame kedam kevang kedamtang apor ahut kesung pen chechak nanglo. Lapen non ningkreng ahut tame barla ahut arve kejang longlor kepon-er ajok tovar longlor kepon akrong saide. Gari kedam kevek siksak piklo. Laso ajok rong isi methang akhi adat chirung cherek pen JCB pen tovar kepasur lapen tovar akungkung kepan asai klemponlo. Kevangji apor ahut keso kachelangdam kepon kevan, school kedun hithi kedam akejoi dopo pu matha pen rat atum pen cherap pen tovar chesalok ponphuilo. Sitame lake ajak keding aphan kali, thirklong atovarlo pu ning chethe un-e. Kilik apor nanglelo pulote arleng kethe atum Thong Timung arong along nanghumri. Kilik jutdet aphi Congress, BJP, ASDC majok sorkar chari sitame nelitum Thong Timung arong arat aphan kilik amei nangkepado ahut nangkachechak tekang alam an tengnedet titi. Kilik amei kepado ahut Thong Timung arat aphan nangrichot kechokche. Nelitum keduk kesung ahut tame nangrapdun thek nangji. Lasi prapjin pen non kecharibom BJP sorkar, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Diphu MLA Bidya Sing Engleng, Karbi Anglong Dima Hasao MP Horen Sing Bey, Dhansiri Constituency Karbi Anglong Autonomous Council MAC Tilottama Hasnu atum aphan Thong Timung arong kilometer 3 ajak atovar black topping kethirklong atovar nangselam pivek tha pusi Thong Timung rong asar Bikrom Timung pen kachiningri pado. Nelitum Thong Timung arat pen nelitum kesung, keso ke-un-e chojor cholang punoi. Nelitum keso ahut pusitame nelitum ke gari motor dam un-e, nelitum ke pe aji aban si nelitum keso pini ta chiponlo. Lasi neli mane government asor aphan neli chiningri kangtung je nelitum Thong Timung arong along je kedam kasiksak ajoine nelitum pini an chechak nanglo. Lasi government asor pusitame nelitum aphan Congress punoi ba BJP punoi ba kaprek kaprek a leaders atum ta vanglo. Je nelitum la nelitum aphan hala alanglitum akam si nelitum aphan ladak ke nelitum aphan ke Thong Timung arong along ke nanghumri chot. Nelitum rong arat, nelitum Thong Timung arat pen nelitum keningje mane nelitum kaningje kangtung mang lapulo je nelitum abangke nelitum aphan abangke halaso ahut nelitum aphan nangrichot abangke chokche. Thong Timung arong amekar Chandra Sing Timung pen kethan pon ateng ke neli arta 71 pleng-etlo. Kedamtang apor ahut Congress asorkar kedo ahut NRP scheme pen arlong kelok nangthok roiroi pen nonpu anta bangso tovar kemesen kacheleng aphan nangrap abang avepinlang. Tovar kehingno pen ajok nelitum arleng kesar atum kedam siksak piklo. Kilik ahut tame vote jokdun bomlo lapen kilik aphongtin tame bangso tovar selam nangpu nangchak tekangpo, engineers atum aphan nangtoipo, survey patang-etlo, ningkreng pen klem nangpupo, nangklem pipedet aphong aphong lapusi nangchakpo, nangchongthuidet ason mandet titilo. Nelitum, neli arta abangke, neli men Chandra Sing Timung, neli arta abangke ningkan 71 anke nonke running ik bomlo. Lapen neli kesung apor anta, ko nelitum arong ko-an ma kesung keboi nelitum ketheklong-etlo, neli abangke. Arta ta dolo. Lasonlo je aphrangsi nelitum sodak tovar sulang ho. Amat isi asorkar ahut la Congress ahut abang aphrang NRP pu nangthok roi roi pen ke avepinlo. Lapen aparat ta nelitum kehanghe kalilo. A sorkar sorkar along ta MP along sitame, MLA along sitame, EM along, nelitum EM along sitame, nelitum choningri-olo. Nang grant ke grant-etlo pupo. Ladak 11 kilo pen DDS pu le, dak pen ho rami tok 7 mile, 7 mile neli masi kajuri palong, la engineer tong abang ta kelangdun abanglo. Sitame patai kethom baklo la satuar lason nangkelang sitame akam abang pachuli. News report, Karbi Anglong Live.